Ai un apontament aquí 'mé Madama Rata, mas la vei pas. L'avètz vista, vautres? Madama Rata. Òu, Madama Rata. Òu, qu'arriba! Ves pas que siáu a l'entrainament, non? L'entrainament? Per cen que? E per lu Juecs Olimpics, uè, ò! Dau bòn, vas faire lu juecs a Rio? E uè, ò! Volii ren dire, e la faire a l'esconduda, mas n'i a un que m'a filmat en avau a la resèrva, alora aüra pòdi lo dire. Òu, mas siás una esportiva! Siáu pas un ensucat coma tu, eh, ò! Coma denedavi ben, n'i a un que m'a vist sus YouTube e m'a marcada per faire la seleccion per la deneda libra feminina. Bravo, Madama Rata, es bèla la tieu piscina, eh, ò! As vist, as? Es aquela per l'entrainament. E la metèo, coma vas faire? Aquò mi fa soci, mi cau faire doi metèo, una per la delegacion niçarda a Rio e una autra per lu niçards a Niça. E tant que li siáu, pòdi vi dire qu'aquí, ves ben que fa bèu, mas pareisse qu'esta nuech de dijòu anem si pilhar una raisseta. E bessai en montanha divendres, en lo predinar. Mas dissabta, lo soleu serà aquí per toi. E per lo ponch metèo per Rio, anatz sus riorata.1. Pòdi repilhar l'entrainament que comença a mi venir li alas de pèis, eh. Alora vòli pas finir en pissalà, eh. Bòna! Bòna, Madama Rata. E issa Niça ai juecs, eh. E nautres volèm de medalhas, eh. De medalhas? Donc, eh? De medalhas.